En cette période si spéciale, on aime s'écouter des playlists de Noël pour se mettre un petit peu dans cette ambiance magique. Et on peut tomber sur ça. So this is Christmas, and what have you done? This is Christmas, War is over. C'est Noël, la guerre est finie. De John Lennon et Yoko Ono. Mais attends, cette mélodie me fait penser à quelque chose. Mais si, une chanson française que j'avais apprise à l'école. Attends, c'est qui déjà? Ah oui, Hugo Frey, Stew Ball. Il s'appelait Stewball. Ah, c'était un cheval blanc. Une chanson qu'on apprend beaucoup chez les scouts ou lors des colonies de vacances. Mais comment ça se fait? La musique est exactement la même, mais une des deux chansons parle de Noël et l'autre raconte l'histoire d'un cheval. Aucun lien. Aucun lien, je suis fils unique. Ah. Non, parce que aucun lien, fils unique. Hugues et John se connaissaient-ils? Et quand on cherche, on se rend compte que la musique n'appartient ni à John Lennon, ni à Hugo Frey. Mais alors, d'où vient cette mélodie? Eh bien, sachez-le, ça ne date pas d'hier. On est en plein milieu du XVIIIe siècle. Et les paroles originales ne parlent pas du tout de Noël, ni de la guerre qui est finie, mais bien d'un cheval. Ouais, c'est Hugo Frey qui avait raison. Et pour l'histoire, sachez que la chanson originale parle d'une histoire vraie. On est en 1741 pour être plus précis, et un cheval de course nommé Stewball, avec un K, triomphe de toutes les courses britanniques et irlandaises. Et c'est ce cheval qui est à l'origine de cette ballade devenue aussi célèbre qu'intemporelle. La chanson fut créée en fait pour célébrer une des nombreuses victoires de ce cheval, Stewball. C'était lorsque ce cheval a gagné contre une jument grise appelée Molly lors d'une course hippique qui avait lieu en Irlande, à Kildare. Et si ce cheval a fait tant parler de lui, c'est parce que les origines de ce cheval sont assez modestes, alors que les chevaux qu'il battait à la course appartenaient eux à de riches propriétaires. Les paroles célèbrent donc symboliquement la victoire du pauvre sur le riche. Année après année, la chanson s'implante ensuite en Amérique, avec les émigrés irlandais, et au fil du temps, elle subit musicalement quelques transformations. Par exemple, le nom du cheval, Stewball, devient Stewball, avec un T. C'est ça, avec un T, comme triso. La chanson devient un chant de travail dans la communauté afro-américaine, ainsi que dans les pénitenciers du sud des États-Unis. Suite à ça, ce sont les bluesmen qui s'emparent de la chanson. Et des artistes comme Memphis Slim et Willie Dixon enregistrent cette chanson. Old Stewball, he messed them up, and away go. L'enregistrement le plus ancien qu'on ait retrouvé date de 1940. C'est un chant de prisonnier interprété par le chanteur noir Lead Belly. Dans ces versions enregistrées, Stewball est parfois un cheval noir, aveugle, qui court tellement vite qu'il laisse son ombre derrière lui. Rapide comme l'éclair. C'est le cheval sur lequel il faut parier. Alors que son adversaire, malheureux, toujours la fameuse jument grise Molly, tombe pendant la course. Il faudra attendre cependant 1961 pour entendre la partition musicale telle qu'on la connaît, en anglais, interprétée par les Greenbrier Boys. Stewball was a good horse. He wore a high hat. Et cette version des Greenbrier Boys sera ensuite reprise par Peter, Paul and Mary, He never drank water. John Bess Was as fine as silk thread. ou The Hollies en Grande-Bretagne. His bridle was silver, and his mane. Et c'est également cette version qui sera adaptée en français en 1966 par Pierre Delanoë et Hugo Frey, avec cependant un changement majeur dans le texte. Puisque en français, ce n'est plus la jument grise Molly qui chute dans sa course, mais c'est le héros, Stewball, qui se brise une patte et qui doit être achevé. Ah ouais, nous les Français, on aime bien changer l'histoire pour la rendre encore plus triste. Stewball est tombé quand le vétérinaire d'un seul coup l'acheva. Et cette chanson fait aujourd'hui encore partie des plus grands succès de Hugo Frey avec Iseo. Un piano
Et dis-moi... Céline, Vous connaissez désormais toute l'histoire de la chanson Skewball, devenue Stewball. Mais alors quel est le rapport avec John Lennon et Yoko Ono? Eh bien en 1971, à New York, aux États-Unis, John Lennon et Yoko Ono s'emparent de cette mélodie libre de droit. Puisque, vous le savez, une musique est libre de droit 70 ans après la mort de ses auteurs. Et pour rappel, la chanson a déjà 230 ans. Et ils écrivent dessus de nouvelles paroles qui n'ont donc rien à voir avec l'histoire du cheval. C'est plutôt une chanson pour souhaiter un joyeux Noël et une bonne année. Enfin, c'est aussi et surtout une chanson de protestation. Une chanson qui s'insurge contre la guerre au Vietnam, en faisant référence dans les paroles de la chanson au slogan des affiches diffusées à l'époque pour la paix « War is over if you want it », ce qui veut dire « La guerre est finie si vous le souhaitez ». Le morceau connaîtra l'année suivante un énorme succès en Angleterre et restera depuis un grand classique des playlists de Noël. D'ailleurs, dites-moi en commentaire si vous voulez que je vous traduise cette chanson de John Lennon et Yoko Ono pour la rechanter en français. Quant à moi, je vous souhaite d'excellentes fêtes de fin d'année, tous mes vœux pour l'année à venir et je vous dis à très bientôt pour de nouvelles vidéos parce que c'est quoi qu'on veut? C'est ça qu'on veut. Ciao!